Ayo, coba ale. Ini katong cubi-cubi boleh. Tadi katong pake teman kelas to? Iya, kita cubi-cubi. Aduh. Ini rame-rame boleh. Ka mana? Foto di sana. Oh. Pemandangan bagus, Kak. Oh, iya, iya, iya. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Kawan e. Iya, si cantik tuh. Mana dong? Minta nomor boleh ka? Sana. Iya, minta nomor boleh dong. Ini paling manis ini. Sapa ana ini? Kayaknya iya, gua katong goda dong tuh. Weh. Ini kayaknya katong minta nomor boleh, gitu. Ini manis, kawan, mau jujur dia manis nih, coba jujur. Jadi itu kayaknya manis itu kayaknya. Kasih mau. Ayo, ayo, ke sana. Ke sana, jalan. Pergi dulu dong. Pergi dulu dong. Paling manis itu. Pergi dulu dong, pergi dulu dong. Mana paling cantik? Ini mana pergi dulu dong? Hah? Iya. Were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Minta nomor saja. Bes, bes, katong bale. Bisi kanapa? Wih, kaya ada orang bakalai ka. Ih, mari, mari kita tolong dulu langsung, jeda. Hai. Hei, hei. Seng bakalai, eh. Weh, se sapa, eh? Weh, se sapa? Eh, beta ni dong pung ade-ade. Oh. Eh. Mana? Beta ni dong pung ade-ade, eh. Jang, kamong dudu situ, jang lari, seng boleh lari, seng boleh lari. Kamong kanapa pada dong? Sudah, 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 bagini sa. Eh. Ade-ade kamari, ade-ade kamari. Masa dia bisa, dong bisa datang-datang, katong ada barmaeng-barmaeng enak ini, masa bisa datang tu mengganggu katong, kalo su mabo tu la tinggal tampa saja. Eh, sudah, ah. Baru minta orang pung nomor lai, seng ada nomor. Sudah. Sakarang bagini. Kanapa kamong dua biking dong kaya bagini? Ini kamong pung sudara-sudara parampuang. Ya. Oh ya, abang ini, beta minta maaf jua e. Ya. Beta seng tau e. Sudah, sakarang beta maafkan kamong dua, to. Karena beta su pusing terlalu. Oke. Karena beta ada stres. Kamong dong mau mabok kaya bagini tarus jua? Iya. Eh, sudah. Sakarang kamong dua kan salah to, kamong dua minta maaf par dong. Iyo, seng, beta seng marah kamong. Sakarang kamong minta maaf par dong, minta maaf, minta maaf. Kaka e, jang kurang-kurang hati, kio. Minta maaf. Minta maaf, minta maaf. Jang biking bagini lai, cukup satu kali sa par katong. Oke, mantap, sudah. Nah, skarang bagini sa, ade-ade, mari la katong samua dulu bakumpul rame-rame. Iya. Oke, tamang-tamang, to. Ini sakarang kamong di sini to, seng ada yang salah, seng ada yang benar. Kamong samua benar, seng ada yang salah, seng ada yang benar, to. Jadi, kamong ini anggap kamong pung sudara-sudara parampuang saja. Jadi, kamong seng boleh biking dong takata-karuang, musti kamong biking dong bae-bae. Kamong dua pung kalakuan tadi minum itu seng sesuai deng agama. Agama akang melarang kamong bagitu. Deng sesuai deng yang su terapkan yang ada di dalam Pancasila, Pancasila. Nah, jadi, beta ni pung tamang ni ada dua orang. Bagimana kalu katong samua kumpulkan katong pung tim, to, katong biking katong punya satu tim, mari katong pi bajalang kasana di Passo. Karna pante di Passo itu beta lia kalamaring itu akang paleng kotor, seng cocok par katong punya kesehatan deng kesehatan tetangga-tetangga yang ada di sekitar situ. Karna bersih kan sebagian dari iman, to. Jadi, mari, bagimana kalu katong menyimpulkan katong punya langkah supaya katong pi kasana membersihkan sampah tersebut yang ada di Pante Passo? Bagimana? Setuju kamong? Setuju. Daripada kamong dudu-dudu bagini, minum-minum seng ada guna, to, uang lai rugi, to. Iya. Kamong lai pi bajalang-bajalang di tempat-tempat wisata, foto-foto, to, rugi lai. Nah, mari katong pi bajalang sama-sama la katong melestarikan katong pung budaya yang ada di Maluku ini. Iya, kaka. Setuju? Setuju, kaka. Nah, oke, mari la kamong samua dame jua la katong sama-sama pigi menuju di Pante Passo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk katong samua. Shalom. Di sini katong berada di Pante di Passo. Katong mau adakan bakti sosial dengan cara katong membersihkan sampah-sampah yang ada di pantai. Itu saja, selamat membersihkan. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? I vanish under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm fading. I'm fading. So lost, I'm fading. I'm fading. So lost, I'm fading. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go, a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing. Ya, terima kasih. Ini hasil yang katong kerjakan di Pante Passo, yang katong biking pembersihan, to, pembersihan pante. Sampah-sampah ini nanti katong pigi bakar akang, nah, di tempat sampah. Oke, terima kasih, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk katong samua. Shalom.